I israelits che a jerin in Judee, vignûts a savê ce che Oloferne, gjenerâl in prime di Nabucodonosor, ur veve fat a chei altris popui, dopo di vê rapinât ducj i lôr templis e di vêju sdrumâts di fonde fûr, si spirtarin di murî a sintî che si svisinave e a trimarin par Gjerusalem e pal templi dal Signôr lôr Diu. Al jere a pene tornâts dongje de presonie e al jere pôc che si jerin dâts dongje in Judee e che a vevin smondeât dute la robe des funzions, l'altâr e il templi dopo de profanazion. A derin l'alarm a duta la Samarie, a Cone, a Bet-Coron, a Belmain, a Gjeric, a Cobe, a Aisore e a dute la concje di Salem. I çucs des monts plui altis a forin ocupâts e i borcs lenti ator rinfuarçâts. A meterin di bande la mangjative in câs di vuere, stant che i cjamps a jerin stâts seselâts. Il sorestant dai predis Joachim, in chel fratimp a Gjerusalem, ur mandà una letara a la int di Betulia e di Bet-Omestaim, citât in face di Esdrelon e de bande de plane di Dotain, par dîur di ocupâ lis forcjis des monts, l'uniche vie par rivâ in Judee. A varessin podût fermâ come nuie chei che a rivavin, stant che il passaç al jere tant stret che no si podeve passâ plui di doi a la volte. I israelits a faserin ce che ur veve ordenât il sorestant dai predis Joachim e il consei dai anzians di dut il popul, che a jerin di cjase a Gjerusalem. Cu l'ardôr de disperazion, ducj i oms di Israel a berlarin viers Diu, cence padin, e si plearin cun gran fervôr. Lôr, lis lôr feminis, i lôr canais, lis lôr mandris, ducj chei che a jerin a stâ cun lôr, a paament o in sclavitût, a pearin sacs tor dai ombui. Ducj i israelits di Gjerusalem, comprendudis lis feminis e i fruts, si butarin fin par tiere, denant dal santuari, e cul cjâf plen di cinise a slungjarin lis mans denant dal Signôr. Ancje al altâr i meterin un sac tor ator. Berlant, a suplicavin cuntun cûr sôl e cun fede il Diu di Israel di no lassâ che i lôr canais a fossin bandonâts al macjalissi. Lis feminis ridusudis in sotanance, lis citâts che ur jerin tocjadis in ereditât sdrumadis di plante fûr. Il templi profanât e insocjât di chê intate cence pêl di religjon e di cussience. Il Signôr ju scoltà tes lôr preieris e al cjapà a pet la lôr streme. In dute la Judee e Gjerusalem, denant dal santuari dal Signôr, calpò dut. Il popul al jere dîs e dîs che al zunave. Il sorestant dai predis Joachim e ducj chei che a stavin denant dal Signôr, predis e fameis dal Signôr, cuntun sac tor dai ombui, a ufrivin l'olocaust eterno, i sacrificis di avot e dut ce che al dava il bon cûr dal popul. E cul turbant taponât di cinise, a preavin cun dute la lôr fuarce il Signôr, che al ves remission di dute la cjasa di Israel.